Жатып къалады да, чтоб, неме, кёрмейин къачарча. Бара барып анга тюртюлюп къалсала, бирле тартып ашагъан этелле аны. Бирле марап эркекни сюрюп кетелле. Муну эсерге къоюп. Представляете? Вот даже, вот есть, да. Ол асхай тургъанын, ауруй тургъанын, ол былай ийилгенин жетип чачып къояды. Мени кесим чакъылчыкъламыла. Очень, очень даже интересно. Хаман да къушланы сюйюп тургъанма мен. Не ючюн? Къанатлары болгъаны ючюн, мийик учханлары ючюн, къайры сюйселе ары жетерлери ючюн. Сора къуш къозучукъну къалай жыртханын кёргенимде, келин чыкъгъан. Бир жыл болады. Къуш болурум келмейди. Ансы къуш болурум келип тура эди. Энди уа, Аллахым сакъла. Кёрюп иш болмайма жыртышланы, жаныуарланы, чыпчыкъланы да, къанатлыланы да кёрюп иш болмайма. Сени племянницанг учуп баргъан къушха ушаймыды? Хо, ушайды. Немелени сюеме. Архарланы, эчкилени, ма къарачай немелени. Къара, хансчыкъ ашап, кишиге заран салмайын, дагъыда жюн берип, сют берип, къара. А биз къуш, къуш. Къушну сюйюгюз, къайтарып къушну сюйюгюз. Неден десенг, сюер тюлме, керек тюлме. Бир жангыз къуш болмаса, Рамазан айда жеринден, журтундан, туугъан жеринден учуп кетип, Кябаны тёгерегине жети кере айланып, ызына учуп келген жокъду. Аста. Ма къуш именно Рамазан айда учуп барып, Мекканы тёгерегине жети кере бурулуп, ызына къайтып келген. Тоба, тоба, тоба. Представляете этемисиз? Энди ол бир сейирге бир къара. Ну, аллай бир гюнахы болуп, къуш не немеге барады? Аны гюнахы жокъду, аны гюнахы жокъду. Анга ол ашха буюрулуп турады да. Сизге ма бу буюрулгъанды, гыржын буюрулгъанды, чай буюрулгъанды. Сен ма бу гыржынны аллынга салыр ючюн не этесе? Будайны ораса, алаймы? Бир кесек шорпачыкъ биширир ючюн не этесе? Къойну бойнуна бычакъчыкъны саласа. Керек тюлдю, къой эт да керек тюлдю. Тауукъчукъну бутчугъун кемиресе. Ол да керек тюлдю, сау къалсынла, ала да жашасынла. Ашамасынла адамла эт. Биз да буюрулгъан затны ашайбыз. Ала да буюрулгъан зат ашайла, ашайла, ашайбыз, ашайбыз, жашарыкъбыз, потому что бизге да алай буюрулгъан. То есть ол да буюрулгъан затны ашайды. Лариса несколько лет не ела мясо вообще. Абидат, мени юсюмден айтхан хапарынгы энтда айландырып бер айтчы бир кере. Затны? Мени юсюмден айтхан хапарынгы айтчы. Ну, сени юсюнгден айтхан хапарны, сен мёлекчикге жукъ айтып мадар жокъду, тохта. Неме, жаныуарла, ма биз алай кёлюбюзге келеди да, что ала жукъ билмейле, жукъ неме этмейле деп да. Мен бир заманда бир жерде бир зат кёргенме да. Сейирсиннген этериксиз. Ма былай къаяла, ма былай жар неме. И алайгъа хар ким эртип мусорун атады. Мусор, ма немеле бла, затла. Ма айюню ма былай, ма былай, алайда уа къара наныкъла битип тургъанла. Ол къара наныкъ ашаргъа, ежевика да, ежевика, къара наныкъ. Сора ма ол аны ашаргъа деп, ма былай келип, ары энгишге ийилгени бла. Ма ол мусор, ма ол немени, ма ол пакетле атылып тургъан, ол къара пакетледен хар не чачылып тургъаннга. Ма былай къарап, «Ба!» деп жылагъан эте. Ким? Айю. Айю, ма, прямо ма ол мусоргъа барып, прямо ма былай. Кесинг кёргенмисе? Кесим кёргенме. Кесим кёзюм бла кёргенме. Къалай эди ол жер? Ма ол Хасаутда, къулакъны бери жаны, ма алай тургъанлай, охотникле келгенлери сайын затларын алайгъа атып кетип барып туралла. А ол а аны азыгъы болгъанды. Вот. А бюгюнлюкде уа, бюгюнлюкде. Аны бар да ариула десенг, киши да барып ариуламайды. А бир целлофан пакетчик а 16 жыл чиримей турады. Аны уа сагъышын киши этмейди. Адамдан кирли жаныуар дунияны башында жокъду. Адамдан. Поэтому айтама. Поэтому айтама. Просто адам менден сора да жаныуаргъа да жетерге керекди деп сагъыш этерге керекди да. Просто бир кесекчик сагъыш этерге керекди табигъатны юсюнден. Этмейдиле. Ма аны ючюн айтама. А къуш а единственный зат, жаныуарланы ичинде барып Мекканы тёгерегине тёгерек айланып жүрген. Ол ары барып келсе, аны къанатлары бла бир берекет келип, аны ол чегетини ичинде тургъан битеу жаныуарлагъа да сууаб алып келеди. Машалла. Поэтому жангыдан сюейим дейме къушланы. Бюгюн сени хапарынга тынгылап, къушланы ёмюрюм. Къушланы бек сюеме, ёмюрюм да сюеме. Сабийликден бери былай жатып жерде, эсимде, Къыргъызияда букъуда, къайдам, ненча, 7 жыл, 5 жыл эсимдеди. Кёкге къарап, ол къушланы учханларына къарап. Джюрекчигим, биргелерине учуп тура эдим. Андан кёргенимде къалай джыртханларын къозучукъну, кёлюм чыкъгъан эди. Но бюгюн сен джангыдан сюйдюрдюнг къушланы. 50-ден артыкъ. Къуш болурум келеди. 50-ден артыкъ тауукъ джюджекчикле алама, келеме. Сора айдан озгъан элле, иги къанатчыкълары болуп, былай бир токъма джерчикле, ол сагъатда бройлер джюджекле джангы чыкъгъан элле. Лет 20-25 тому назад. Сора анам алагъа ашчыкъ къуяргъа чыкъды. Къой, анам, мен кесим къарап, ну, санап, джыйып, неме этейим дейме да, анама алай айтама. Анам, огъай, огъай, мен бир былай деп, ну, вообще, анам табигъатха къарап, былай джюджекге, затха къарап, тауукъгъа, затха, ёсгеннге къарап, алай-былай, бузоу джангы туугъаннга, затха къарап, алай бир да неме эте эди. Сора андан, неме, ол да былай джюджекчиклеге ашны былай къуйгъаны бла, къартчыгъа бу джандан келди да, уп деди да, сермеди да, бир джюджекни алды да кетди. Анам, уй! Этекчигим къакъгъандан сора джукъ эталмай. Сора, Абидат, бери чап, бир джюджегинги алып да кетди да къалды, кёремисе сен аны, кесим да былай сёлеше тургъанлайма, дейме. Мен калиткадан чыкъгъынчынга бу джандан уча келди да, чоу деди да, бирин алып да кетди. Да биз быланы къалай ёсдюрлюкбюз, деди да. Мен сеннге аны ючюн айтайым, мама, ашыкъма. Орундукъну былай салайыкъ да, сеткасын. Аны былай бегитейик да, аны тюбюнде ёсдюрейик деп, сеннге аны ючюн кюрешейим, сен эшитмединг дегенме. Алай деп, ол да кесини азыгъын алады да. Неме, Файгъамбар алейхиссалам, Аллахны саламы анга болсун, намаз этип, былай чыкъгъанлайына, бир кёкюрчюн келгенди да, тилеген этгенди андан. Мени бир джашыр, 6 кюн болады, мени бир къуш ызлап, мени уа, немеде, беш балам ёксюз къаллыкъды, сен мени ары бир джашыр, дейди да, алай айтады да. Да сени джумушунг къыйынды, кир дженгиме, деп, аны ары джашырады да, сора ол кёзюуде сразу учуп къуш келеди. Къуш да айтады: «Мени кийигими бер бери, Аллах буюруп, меннге берген кийигими бер бери», — дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалам, Аллахны саламы анга болсун, «Бутумдан эт кесип берейим, сен аны неме эт», — дейди. «Аны аша», — дейди. «Огъай, малладан къой эт, къой неме берейим», — десе, «Балам аланы ашарыкъ тюлдю, кийигими бер», — дейди. Сора алай десе, да сора самый татлы болады адам эт, ол сагъатда кесими этимден берейим деп, алай айтып, бычакъгъа кес да бер деп алай этсе, джаныуарла барысы да къоркъалла, сора адам кесилген этерикди дейле, къоркъалла да. Сора бычакъ а кесмейди. Кесмесе, Аллаху Тагъала кесме десе, къайдан кесерикди бычакъ? Сора кесмейди. Ол этин да ашарыкъ тюлдю, кийигими бер бери, деп алай айтып, дагъыда таулайды. Сора Аллаху Тагъала, неме, кесме дегени тауушу келгенден сора, кёкюрчюн силкинеди, Микаил болады, къуш да силкинеди да, Азраил болады. И Файгъамбар алейхиссаламгъа айталла: «Сен былай этгенинг ючюн, сен сюйюмлюсе Аллахха, сен Аллахха сюйюмлюсе», — деп алай айталла да. Сора экиси да эки сыфатда келип, Файгъамбар алейхиссаламны сынагъан этгенле. Къалай этерикди? Джаныуарлагъа къалай оноу этерикди? Ол себепден кёкюрчюнчюкле да къушчукълагъа буюрулуп туралла, ала да ёселле, была да ашайла. И само по себе живая природа, бири тууад, бири кетед, и ма алай барып турады. Абидат, сорургъа боллукъмуду? Соругъуз. Микаил, кёгюрчюн Микаил болду дейсе. А къартчыкъ неме да, къуш да Азраил. Азраил. Вот Микаил неди, Азраил неди, билмегеннге. Мен аланы бири. Ала мёлеклелле, Аллаху Тагъаланы мёлеклери. Къалай мёлеклелле? Неме, Азраил джан алыучу мёлекди да. Келип, хо, джан алыучу. Значит, къартчыгъа болады, къартчыгъа джан алыучу. Къартчыгъа ол болады, а Микаил а, суугъа кетсенг, суугъа кетгенни суудан тыйгъан этеди Микаил. Ол сакълагъан, ну, адамны чырмаудан сакълагъан мёлекди ол Микаил. А суугъа кетгенни дегенни, уже кетгенни не этеди Микаил? Болушлукъ этеди да, бери чыгъартады. Болушлукъ этеди. Себеп береди болушлукъгъа. Ёлюрге, джан берирге бермейди. Огъай, бери къутултхан этеди. Къутултхан этеди ол. Вот къара, къаллай бир бюгюн джангылыкъ эшитдим сенден, багъалы Абидат. Сау бол. Сен бек керексе бизге. Ма сени билиминги миллетге ма быллай китап этип, ауаз китап этип, Абидатны биринчи китабы, экинчи китабы деп, 1000 китап этерге, 1001. Китап этерикме. Сизге китаплы этерге Аллах буюрсун. Сау бол, сау бол, джаным. Кёпле, кёпле, хар ким да къууанырча. Адетлени, затланы джазгъаныгъызны бек иги этесиз. Мен да аланы окъуб, бек да къууанама. Бек иги этесиз. Сау бол, джаным. Ёсюб келген тёлюге билирге, бурун адамлары къалай джашагъанын кёрюрге, билирге. Ма тюнене бир тепсегенлени кёргюзтелле да, къарачай тепсегенлени кёргюзтелле. Тюз. И чепкен да къарачай чепкен тюлдю, тюз буруннгу бизни бабушкаларыбыз тикгенча, аллай чепкенчиги бла, ну, дедерон чепкенчиги бла тепсей эди къызчыкъ. Айтханма, ма къарагъыз, дейме. Не надо башха тюрлю хылымылы затны киерге. Кесибизни затыбыз къаллай бир омакъды, къаллай бир ариуду. Бери бюксек да, ары бюксек да, къаллай бир игиди кесибизни затыбыз. Кесибизни затыбызны тутаргъа керекди дегенни айтыб, алай айтханма. Энди а джангыдан, тоба, халы тюймеле къысаргъа юрелирге излеб къалдым. Настолько ма аллай бир неме этгенме. Халы чыкъгъан. Анамы бишген балий болады да, былай къаралдым. Ма аллай помбархат чепкени бар эди. Ышылыб бир джанчыгъы да. Анам сауда 35 джыл болгъан эди меннге. Ма ол чепкенни джыртхынчы бир кийген эм. Къарачайча тигилген эди. Былай келиб, ортасы бла былай бир тюрлю джюрекчик эди. Былай бир ариу омакъ. Бир бек сюе эм. Бусагъатда излейме, кийилген аллай помбархат чепкен. И сени джокъмуду меннге берир эдинг? Эски. Огъай. Мен анамы затларын, къарт анамы затларын барын да, юйню ичинде мен къалама, сиз барыгъыз да чачыласыз дедим да, хар кимге чачыб къойгъанма. Бюгюнлюкде бир зат да къоймагъанма. Аны не ючюн айтама? Бир тюрлю, бир фахмулу тигилген чепкенлелле. Бир тюрлю оюулары барды. Адамны кёлюн мийик этген. Чепкенликлени бары да кёзюмде картда тургъанча туралла. Немелерин, юлгюлерин рисовать этелликме, этиб берелликме. Ненча къарта этеги болгъаны, ненча къарта кёкюрегинде болгъаны. Бир съёмканы, вот именно ма ол чепкеннге атаб, юлгюле къалай, юлгюмю дейле? Юлгю, хо, юлгюле. Юлгюле этдирирча адамлагъа. Дженгле. Хо, аллай этербиз да. Ну, тиширыуну джети тюрлю чепкени болгъан да. Ма джети тюрлю чепкени тиширыуну. Бир тиширыуну джети тюрлю чепкени болгъан. Джети деген харф бла ненча байламлы зат барды. Хо. Джети тюрлю чепкени болгъан тиширыуну. Къайда, бир айт энди ол джети тюрлю чепкенлени. Бири тойгъа, оюннга баргъан чепкен. Бири элге чыкъгъан чепкен. Элге. Бири къонакъгъа баргъан чепкен. Къонакъгъа. Тойгъа баргъан бла киши да бармагъан къонакъгъа, ангылаймысыз? Тойгъа баргъан бла киши эшик аланнга чыкъмагъанды. Эм сыйлы тойгъа баргъанынг саналады. Хо, эм джасалыб, былай юсюнде окъасы неси болуб. Юч, так. Вот, юч. Андан сора юй джумушда чепкени. Тёрт. Сабий чепкени. Беш. Сабий чепкен не дегенин билемисиз? Не затды, билмедим, не затды? Сылтаулу болгъан тиширыуну кесини энчи чепкени болгъан, сылтаугъа. Беш. Сыпатын неси джашырылгъан. Беш. Кечеге баргъан чепкени. Къайры баргъан? Кече, кече, кече къапланнган чепкени. Ма, вечерний, уже ночной чепкен. Ночнушка. Я, не, биз бусагъатда ночнушка дейбиз. Муну ол кече чепкен болгъанды. А ол бурун тешинмей джатханла, тюзмюдю ол? Огъай, огъай. Тешиниб, кёлеги бла, немеси бла джатханлыкъгъа, кече чепкенни былайда эки завязкасы джыджымда, былайда да бир завязкасы болгъан. Эрнеу халатны кийгенча кийиб, ма былай къаплаууч бери къаплаб, чыгъыб барыб, джумушуна къараб, къайтыб келиб, тешиб джатханла. Бешми, алтымы чепкен айтдынг? Алты. Мен сизге алтыны айтдым. Джетинчи. И джетинчи. Тууаргъа къараргъа баргъан чепкен. Ол совсем да отдельно болгъанды. Ма ол тууаргъа баргъанлары сыртында къартасы болса да, алнында къарта болмагъанды. Потому что, ну, ма тууар аякъгъа, затха тийсе, зат этсе, салыныб, энгишге тюшюб, былай балчыкъ кир болуб, хылымлы болуб, аллай зат болмазча. Ма алай, ма алай джети чепкени болгъан. Хар тиширыуну къойму сауады, эчкими сауады, ийнекми сауады, малгъа чыкъгъаны башха, юйню ичиндегиси башха. Машалла. Ол заманнга, ол заманда, ол заманнга кёре. Машалла, машалла. Джети чепкени, хар тиширыуну джети чепкени болгъан. Биз бюгюн къурукъгъа экини былай такъгъанлай аякъгъа. Бу къадарны къачан киериксе деб тебирейле. Къурукъда эки чепкенни кёргенлейлерине. А ол сагъатда ол прямо белгили джети чепкен болгъан къарт тиширыу. Аллах сеннге бир кёп игилик берсин. Сау бол, джаным. Сау бол. Не сау бол, баба.